E te mau hoa here mā, ʻia ora na paʻi tātou, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E teie hepetoma ʻāpī ʻo tā te Atua i faʻataʻa, i faʻanaho nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou mai roto atu te pū, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. E ʻia maitaʻi tātou i te hora o tei faʻataʻahia nā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tāuʻaparau nō niʻa iho i tāna parau moʻa, nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou i teie hepetoma nei. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, i te ara nei, tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tae atu te tāpaʻo aroha, mai roto atu te mau tāvini. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi atoʻa ra i roto i te mau motu ātea, Raromataʻi, Tuhaʻa Pae, Matuita, Tuamotu mā, i Niʻa Mataʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi atoʻa ra i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare maʻi atoʻa, fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ia ʻoutou hoʻi rā ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa. Nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto paha i tō ʻoutou fauraʻo, i roto paha i tā ʻoutou piha tōroʻa, piha ʻohiparaʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i rotopū ia tātou Papi Willie, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana nei. E, ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito Taufiti, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau hoa here i teie poʻipoʻi, e ʻōmua tātou i te reira, nā roto i te pure i tō tātou Atua. Pure ana, tō mātou Metua i te raʻi ra, Iehova. Teie ā mātou i teie poʻipoʻi i mua ia ʻoe. Nō te ʻiteraʻa, te heheuraʻa, i te hōroʻaraʻa, i te fānaʻo i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe te reira ʻia ʻite te fā e te hinaʻaro tā ʻoe e hinaʻaro ʻia ora pāʻatoʻa te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, e ʻia ʻite ē tē vai ra ʻoe, ʻo ʻoe te tumu o te mau mea atoʻa i niʻa aʻe i tō mātou poʻo. Nō reira, e tō mātou Atua i teie poʻipoʻi nei, arataʻi ʻoe ia mātou nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te mau manaʻo, te mau parau atoʻa o tē hōroʻahia, o tē faʻahitihia, ʻia nehenehe te reira e riro ei haʻapiʻiraʻa nō mātou tātaʻitahi. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai, faʻaʻore i tā mātou hara i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tei roto tātou te hepetoma hopeʻa nō teie haʻapiʻiraʻa, nō teie tuata piti, nō niʻa iho i te puta Tenete, ʻo tā tātou i rātere mai, mai te ʻōmuaraʻa mai ā tae mai i teie hepetoma. Tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa 13. E te pūparau o teie haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra, ʻĪteraʻera i ʻAifiti. E ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, e tē mātaʻitaʻi mai nei, e tāparu noa māua Papi Willie ia ʻoutou, ʻia tātara mai tā ʻoutou mau Pīpīria, i roto i te Tenete i te pene 46, e te Tenete i te pene 42, e piti pene tā tātou e hiʻo mai i roto i te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e tae atoʻa atu te faʻahitiraʻa i roto i te Roma i te pene 10, i te ʻīrava 12, e tae atu te ʻīrava 13. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava nō te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, i roto i te Tenete te pene 47, te ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. Pārahi mai ra ʻĪteraʻera i ʻAifiti, i te fenua ra o Totena, e fenua tā rātou i reira, tupu atu ra hoʻi rātou i te rahiraʻa e rahi roa atu ra. I roto i te haʻapiʻiraʻa nei nā tātou i teie poʻipoʻi, e haere roa tātou i te haʻapiʻiraʻa mātāmua nō niʻa iho i te mahana mātāmua o teie hepetoma nō tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te dimanche, tē nā ʻō ra te pōpō o te haʻapiʻiraʻa ē, tē fārerei nei Iatopa ia Iotefa. I roto i te pene 46 Papi Willie, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te pene parau, te uiraʻa Papi Willie, e aha te auraʻa o tō Iatopa faʻaruʻeraʻa i te fenua nō Tanaana? E parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha i tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Mai te peu e haere mai tātou, manaʻo noa terā, mai te peu e haere mai tātou i niʻa iho i te parau nō tā ʻoe uiraʻa ē, e aha paʻi te tiʻaraʻa nō tātou i mua i te parau tā Iatopa i faʻaruʻe i tōna fenua, haere mai ai i te fenua ʻAifiti. Nehenehe ia tātou ʻia parau ē, mai ia tātou atoʻa e faʻaineine nei ia tātou i teie mahana, nō te tomoraʻa i roto i te pātireia o te Atua. ʻUa hinaʻaro te Atua ē ʻia tae i te hōʻē taime, ʻia ʻāmui i tāna mau tamariʻi pāʻatoʻa, i roto i te hōʻē vāhi, i reira te Atua e haʻamāuruuru ai i tāna mau tamariʻi nā roto i tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻo te reira anaʻe te taime e tupu ai te ʻohipa ʻīhara i te mau taime atoʻa. Terā paʻi ia te tahi manaʻo nō teie taime nei, ā? Māuruuru Papi Willie nō te ʻōmuaraʻa o teie manaʻo nei. Nō reira ʻoutou tē hinaʻaro nei i te hōroʻa mai tō ʻoutou manaʻo, teie te nūmera niuniu, 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo. Te tahi manaʻo Papi Willie nō niʻa iho i teie faʻaruʻeraʻa tō Iatopa i te fenua nō Tanaana Papi Willie, tē vai ra ia te tiʻaturiraʻa. Te tumu mātāmua. Te piti, tē vai ra te haʻapāpūraʻa ē, eʻita ʻoia e poʻia faʻahou. Nō te mea ē, haʻamoʻe Papi Willie teie nō hepetoma i maʻiri tātou, e hiʻo mai na tātou te parau nō niʻa iho i te ʻoʻe o te tupu i te mau fenua atoʻa, ʻoia hoʻi Tanaana nei, ʻAifiti nei, e nā te parau ʻāpī maitaʻi, e te ora noa ra ʻo Iotefa, i hōroʻa iāna i te itoito, i tītauhia iāna nō te faʻaruʻe i te fenua i parauhia ra. Teie nei Papi Willie, tē vai ra ānei te ʻatiraʻa i roto ia Iatopa e ʻo Aperahama i roto i te haereraʻa ʻoia i te fenua i tapuhia? E nehenehe ia parau ē, ʻo Iatopa, e nehenehe parau ē, e moʻotua te reira nā Aperahama. Fānau mai tā Aperahama ʻo Itaata, fānau mai tā Itaata ʻo Iatopa rāua ʻo Etaua. ʻUa ʻite tātou i parau i roto i te tau hepetoma i maʻiri aʻe nei. Te mea rā, tā tātou e au ʻia ʻite, e ʻua pāruru te Atua i teie nā tamariʻi toʻopiti atoʻa. Mai iā Etau e tae noa atu iā Iatopa. Noa atu tō rāua taʻaʻēraʻa i roto i tō rāua tupuraʻa pae ʻohipa. ʻUa nehenehe rā te Atua ʻia paʻepaʻe maitaʻi iā Iatopa i roto i tōna huru, e noa atu ā ia te peu o tei ravehia e Iatopa e tae noa atu i tōna metua vahine, nō te tāmataraʻa i te, e parau paʻi tātou ē, mai te ʻīaraʻa turu, ē? Te ʻīaraʻa mai te tiʻaraʻa o te tuhaʻa matahiapo e fatuhia ra e Etau. I roto i te parau mau, ʻo Etau anaʻe te nehenehe e fatu i te reira tiʻaraʻa, ʻeiaha rā ʻo Iatopa. Nā roto rā i te peu o tei ravehia, riro mai nei te tuhaʻa matahiapo iā Iatopa. E mai te reira taime, tō tātou ʻiteraʻa i te fifi e vai ra i roto i teie tau tamariʻi e piti nei, ʻoia hoʻi iā Etau e ʻo Iatopa. ʻImi atu ai ā ʻo Etau i te rāveʻa nō te taparahi haʻapohe roa i tōna taeaʻe iā Iatopa, e ʻua pāruru rā te Atua iā Iatopa i roto i tōna faʻaruʻeraʻa i te ʻutuāfare metua, nō te haere tiʻa i te hōʻē vāhi, ei vāhi tā te metua vahine i parau ē, i reira ʻoe e nehenehe ai e fānaʻo i te parau nō te oraraʻa maoti rā, te haereraʻa ia e fārerei i te tahi tuaʻane tō tōna metua vahine, iā Rapana. Terā paʻi ia te mea tāʻu e nehenehe e faʻahiti atu iā ʻoe nō teie taime, ʻia au te reira uiraʻa manaʻo tā ʻoe e ui ra. Nō reira ʻoutou e Pīpīria tā ʻoutou tātara mai i roto i te pene 46 o te puta Tenete, e taiʻo tātou nā ʻīrava e maha mātāmua o te pene parau. E tē nā ʻō ra, ʻua haere ihora ʻĪteraʻera e tōna atoʻa ra fētiʻi, e tae mai ra i Peretepa, e ʻua hōpoi atu ra i te tūtia i te Atua o tōna ra metua ʻo ʻĪtaʻata. ʻĪrava 2, ʻua parau mai ra te Atua ia ʻĪteraʻera i te ʻōrama i te ruʻi, nā ʻō mai ra, e Iatopa, e Iatopa, ʻua parau atu ra ʻoia, teie au. ʻĪrava 3, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, ʻo vau te Atua o te Atua nō tō metua ra, ʻeiaha e mataʻu ʻia haere i ʻAifiti, e faʻariro hoʻi au ia ʻoe e nūnaʻa rahi atoʻa i reira. ʻĪrava 4, e haere atoʻa hoʻi au i raro i ʻAifiti, e faʻahoʻi mai ā vau ia ʻoe i niʻa nei, e nā Iotefa e tāpiri i tō mata na. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Papi Willie, nō niʻa iho i teie faʻahitiraʻa parau? E nehenehe paʻi tātou ʻia ʻite, i roto i tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra ʻo ʻĪteraʻera i ʻAifiti. ʻO ʻĪteraʻera e faʻahitihia nei ʻō nei ra, ʻo Iatopa ïa. Teie nei, mai te peu paʻi i roto i te reira vairaʻa, tē faʻaʻite mai ra teie pene parau 46 nō te puta Tenete ia tātou, i te tupuraʻa o taua mau ʻohipa nei. Te auraʻa, e ʻohipa faʻaineinehia teie, noa atu ā ia te ʻohipa o tē tupu mai i muri mai. ʻUa hinaʻaro rā te Atua e faʻaʻite ia tātou i teie mahana tātou e ora nei, e ʻo tātou e taiʻo nei i te ʻāʻamu nō Iatopa, e te ʻohipa tā te Atua i rave i niʻa iho iāna, mai te reira, ʻo te faʻahaereraʻa ia iāna i ʻAifiti. E, ʻia tae ʻoia i ʻAifiti, e reira ʻōna e fānaʻo ai te mau mea atoʻa i faʻaineinehia mai e tōna metua, tāna tamaiti ʻo Iotefa, ʻo tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. E nā roto i te reira faʻaineineraʻa tō Iotefa i te mau maitaʻi atoʻa tāna i faʻaineine nō tōna metua, ʻua riro te reira ei haʻapāpūraʻa ia tātou ē, noa atu te mau ʻohipa o tei tupu ra. ʻAita rā te Atua i faʻaruʻe ia Iatopa i roto i tōna mau tere atoʻa, noa atu ē ʻua fāriʻi ʻōna i te tahi fifi i te tāpeʻaraʻahia, tāpeʻa-hape-hia, nā reira tātou e parau ā. Tāpeʻa-hape-hia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻua hau i te 2 matahiti i te maoro. Teie nei, ʻua faʻahoʻi mai te Atua iāna nō te tātararaʻa i te moemoeā a te ariʻi, e mai te reira mai te mahitiraʻa teie moemoeā i te tātarahia e Iotefa i mua i te aro o Faraō. Tō Faraō ia nāʻōraʻa ē, ʻo vai paʻi ia te nehenehe e mono i te tiʻaraʻa o tā Iatopa e tiʻa ra i te reira taime. Mai te peu ē ʻaita e taʻata i ʻAifiti nei e nehenehe e tiʻa i te amo i te reira tōroʻa, maoti rā ʻo Iatopa iho, i māʻiti ai te Atua ia Iatopa. E mea nā reira, haere mai tātou i roto i te ʻāʻamu i muri iho, i ʻite ai tātou ē, te Atua tē ʻohipa nei i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻere. E, ʻua tae i te hōʻē taime, ʻua tupu te oʻe i ʻAifiti, ʻua tupu atoʻa te oʻe i Tanaana, teie nei e au ia ʻamu i te māʻa. Teie nei tō rātou faʻaroʻoraʻa ē tē vai nei te māʻa i ʻAifiti, tonoraʻa ia te metua tāne i te mau tamariʻi nō te haere e tiʻi mai te māʻa nā rātou i ʻAifiti. E i tō rātou taeraʻa i ʻAifiti, ʻua tupu atu ia teie hoʻoraʻa ia Iatopa i te mau ʻāti ʻAmareta. E mea nā reira te ʻohipa te haereraʻa o tā tātou paʻi ia i tuatāpapa mai i roto i teie te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ā. Teie nei, Papi Willie. Nō te haere i te fenua nō Tanaana. ʻUa tīaʻi ānei ʻo Iatopa, ʻaore rā ʻua faʻaoti ānei ʻo Iatopa e ʻohipa hou ʻa faʻataʻahia ai e te Atua nā mai roto mai i te ʻōrama? E nehenehe e parau ē, ʻua ʻohipa na te Atua i roto i te ʻōrama, nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia Iatopa i ʻAifiti, e mai ʻAifiti, faʻahoʻi roa i te mau tamariʻi ia Iatopa i Tanaana. Teie nei e hōhoʻa te reira nō tātou atoʻa i teie mahana. Mai te peu ē tē pārahi nei tātou i roto i teie taʻamotu, ʻaore rā, teie fenua o Tahiti nei. E ʻere rā te reira i te ʻōpuaraʻa nā te Atua ʻia faʻaea tāmau tātou i Tahiti nei. E haʻamanaʻo maitaʻi tātou ē, i hōroʻahia mai ai te parau nā te Atua i faʻaʻiteraʻa ia tātou, tātou e ora nei i teie mahana ē, tē vai nei te vāhi tā te Atua i faʻataʻa, nō te pārahi ʻāmuiraʻa tātou pihaʻi iho i tō tātou Atua, ʻoia hoʻi ʻo Tanaana i te raʻi, ʻia rā e Tanaana i te fenua nei. Tāpaʻo ia te tahi. Teie nei, Papi Willie, i roto i teie nau ʻīrava 2, ʻīrava 3 o te pene 46 o te puta Tenete, e piti nau manaʻo tumu o tē faʻahitihia i roto i teie mau taiʻoraʻa, ʻoia hoʻi te manaʻo mātāmua, ʻoia hoʻi te nūnaʻa rahi o tē faʻahitihia. Te piti, ʻoia hoʻi, ʻeiaha e mataʻu. ʻIa nehenehe paʻi teie ʻohipa ʻia tāpae i niʻa iho i tōna ʻotiʻaraʻa. E aha te mea e vai ra i roto ia Iatopa, nō te faʻatupu i teie faʻaotiraʻa nō ʻō mai te Atua? E, ʻaita paha ʻo Iatopa e manaʻo ra e tē vai ra te parau i parauhia i tōna tupuna, tōna tupuna ia Aperahama. Mai roto mai iā ʻoe noaʻa mai ai te tahi huaʻai, e riro ʻōna i te rahi, e teie huaʻai, te huaʻai ia e fānaʻohia e te mau huaʻai atoʻa o teie nei ao, ʻia nehenehe ʻia ʻite tē vai ra te Atua, e vai te Atua, e Atua nō rātou e tae noa atu i te hopeʻa. Te mea rā tā tātou, tā tāua e ʻite ra i te poʻipoʻi, ʻua parau te Atua ia Iatopa i ʻō nei ē, ʻeiaha ʻoe e mataʻu. ʻA pou ʻoe i ʻAifiti, e i ʻAifiti, ʻua ineine te mau mea atoʻa nō te faʻaitoitoraʻa iā ʻoe, i roto i tō ʻoe oraraʻa pae tino. Noa atu ā ia tō ʻoe matahiti paʻari. ʻAita rā te rima o te Atua i poto, te ʻoreraʻa ʻoia e tauturu iā ʻoe, i roto i te reira rātereraʻa tā ʻoe i teie fenua, ʻo tā ʻoe i ʻore manaʻo ē, e ʻa tō ʻoe mahana e pou mai ʻoe i reira. ʻIa rā ia moʻe ia tātou ē, e parau fafau teie nō roto mai i tōna metua ia Aperahama, i te faʻaʻiteraʻa ē, e riro ʻoe ei nūnaʻa rahi, e teie nūnaʻa tō ʻoe ra, e ʻere ia te nūnaʻa ʻōpū fānau noa hia, ʻere paʻi te ʻōpū fānauhia e Iatopa. E nūnaʻa rā nō te ao taʻatoʻa nei. E ʻite hope i te taiʻo, mai te fetiʻa o te raʻi ra, mai te one tātahi, te rahi, ʻaita te Atua e hōroʻa ra i te nūmera. Terā rā, tē parau ra te Atua, e nūnaʻa rahi, eʻita e hope i te taiʻo. Teie nei te nūnaʻa ia e fatuhia ei nūnaʻa nō Aperahama, nō Itaata, nō Iatopa, et ainsi de suite, eh? Teie nei, Papi Willie, teie ʻo ʻĪteraʻera, e tōna huaʻai taʻatoʻa ʻo tē haere nei e fārerei ia Iotefa, tāna tamaiti i ʻAifiti, ʻere? Teie nei, i roto paʻi i teie fārereiraʻa tō rātou, tē faʻahiti ra te ʻīrava 7, ʻere? Nō niʻa iho i te haʻamanaʻoraʻa te tāpura taʻatoʻa o te mau iʻoa o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera tei haere i ʻAifiti. E tae noa atu i tāna mau tamāhine. Teie nei, te uiraʻa, Papi Willie, i roto i teie tāpura o te mau iʻoa o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera ʻo tei haere i ʻAifiti, e faʻahaʻamanaʻo te reira i te aha? E nehenehe ia tātou ʻia parau ē, teie mau tamariʻi ʻo tei nā muri iho ia Iatopa i te haereraʻa i ʻAifiti pārahi ai, faʻaruʻe rātou i tō rātou fenua i Tanaana nō te haere i ʻAifiti pārahi ai, nō te mea, tei ʻAifiti te māʻa, te reira mau mea, ʻaita rātou e ʻere ra. Teie nei, ʻia au i tāʻu uiuiraʻa ē, e aha paʻi ia te auraʻa mau i te parau nō teie mau tamariʻi, nehenehe e parau ē, tē vai ra tōna haʻapāpūraʻa i ʻō nei, mai te ʻīrava 9 e tae roa atu i te ʻīrava 24, nō teie pene 46, ʻaita rā tāua e taiʻo ē, e maoro roa ia, tē vai ra e peʻe mai ra i tā tāua faʻaitoitoraʻa i te poʻipoʻi, nā rātou paʻi ia e ʻimi atu te rāveʻa nō te taiʻoraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te auraʻa mau o teie mau parau, mai te ʻōpū i fānauhia e Iatopa, e tae noa atu i tāna mau tamariʻi, i te mau moʻotua, e tae noa atu paha i te mau hina, e te mau hina rere. ʻIa hiʻo nei tātou i ʻō nei, nō te mea, Te taʻata i te tau a orahia ai e Iatopa, haere roa tōna matahiti i niʻa i te faito hānere, hānere tiʻahapa. I ʻō nei noa i ō tātou māʻohi nui nei, i teie mahana, ʻua naenaehia te matahiti o te hōʻē taʻata i niʻa i te faito e 90 matahiti, e nehenehe ʻōna e ʻite i tāna hina rere. Mai iāʻu i teie mahana, tei niʻa vau i te faito e 60 matahiti i teie mahana. Teie nei, tē vai ra te tahi moʻotua huru paʻari tāʻu, ʻaita pāpū maitaʻi, ʻaita atoʻa ānei au e ʻite i tāʻu hina rere. Teie nei, i ʻō nei, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau tāpura iʻoa nō te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, i faʻaruʻe i Tanaana nō te pautiʻa i ʻAifiti, nō te mea, te reira te maitaʻi pae tino, te maitaʻi pae vārua i te tīaʻiraʻa mai ia rātou. Nei, i roto ā teie ʻīrava 7, e taiʻo noa tāua i teie ʻīrava 7, Papi Willie. Tē nā ʻō ra paʻi, tāna mau tamariʻi tamaroa, e te mau moʻotua tamaroa atoʻa nōna ra, tāna mau tamariʻi tamahine, e te mau moʻotua tamahine atoʻa nōna ra, e tōna atoʻa ra huaʻai tei arataʻi atoʻahia mai ia e ana i ʻAifiti. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, Papi Willie, i roto i te tāpura o te mau iʻoa, te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera o tei haere i ʻAifiti, ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou, Papi Willie, te parau nō te fafauraʻa a te Atua, nō te fānau faʻahouraʻa ia Aperahama, e noa atu ē, ʻaita tāna e tamariʻi, tē faʻaʻite nei te nūmera 70, mai ia Iatopa, Iotefa, e tāna nā tamaiti e piti, e te manaʻo nō te taʻatoʻaraʻa. Teie nei, Papi Willie, ʻo ʻĪteraʻera taʻatoʻa, ʻo tei faʻahitihia, tei haere i ʻAifiti. Tē faʻahitihia ra teie nūmera 70. I roto i te Tenete pene 46, i te ʻīrava 27. Tē vai ra ānei te tahi faʻanahoraʻa i ʻō nei, Papi Willie, nō niʻa iho i teie nūmera 70? E te nūmera tāʻu e ō mai ra i roto i te reira uiraʻa tā ʻoe i teie taime, terā ia i roto i te Taniera i te pene 8, e te Taniera i te pene 9 nei, mai te peu ʻaita e hape ra. I roto i te Taniera pene 8 ānei, e ʻite tātou e mea nāfea te Atua te faʻaʻohiparaʻa i teie nūmera 70. I niʻa rā i te parau nō te tāhopetomaraʻa. E 70 hepetoma i haʻapaʻohia e te Atua nō tō ʻoe ra pupu taʻata. E aha teie e 70 hepetoma, parau mau, ʻaita tātou i tae i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i te reira parau i teie mahana. Te mea rā tā tātou e ʻite ra, te faʻahiahiaraʻa ia o te tūʻatiʻatiraʻa te manaʻo o te mau tamariʻi tā te Atua i faʻaineine nō te faʻariroraʻa i te Atua, e ʻo te Atua tō rātou pū arataʻi, ā. Mai te peu ē i teie mahana, tē hiti mai ra te parau e 70 hepetoma, tā ʻoe nūmera i hōroʻa mai ra, nūmera 70 ia. Mai te faʻahitihia i roto i te ʻīrava 27, teie pene parau. E tāmata paha tātou i te hiʻo mai i teie manaʻo nei. Nō te mea, i roto i te, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te reo farāni tāʻu e taiʻo atu nei. Et Joseph avait deux fils qui lui étaient nés en Égypte. Le total des personnes de la famille de Jacob fut vers en Égypte était de 70. 70, te taʻatoʻaraʻa paʻi o te mau tamariʻi i fānauhia i rāpae au i te fenua i ʻAifiti. Te mau tamariʻi a Iatopa i fānau i Tanaana, e te mau tamariʻi a Iotefa i fānau i ʻAifiti. I ʻAifiti. ʻIa ʻāmuihia teie mau tamariʻi nei, mau taʻata atoʻa, tei niʻa iho ia terā faito nūmera e 70. Teie rā, e aha rā te haʻapiʻiraʻa, e faufaʻaraʻa o teie nūmera 70 nō tātou, nō te mau uʻi i muri mai? E nehenehe parau ē, e ʻo teie parau i roto i te parau tohu, ā? I roto i te parau tohu, te parau nō te 70 hepetoma. E tātuhaʻa paʻi ia tātou teie parau nei i roto i nā tuhaʻa atoʻa e toru. Te tuhaʻa mātāmua, 80. E ʻo paʻi e toru tuhaʻa, e tae atu ai nei te 70. ʻAita vau i faʻaineine mai, tāmata ra vau i te Pāheru i tāna i ʻitehia mai, mai te peu e ʻitehia mai, ʻia tāua e tīaʻi, ʻaore tāua e moe tā tāua haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa, teie te tahi hōhoʻa tāʻu i tāpiri noa mai. Tei niʻa paʻi ē i te parau nō te 2300 hepetoma, e te parau nō te 70 hepetoma. Teie nei, ʻaita atoʻa i tāhuʻahuʻa-roa-hia i ʻō nei te parau nō te 70 hepetoma. Tāʻu e peʻapeʻa ra, hōʻē noa mea tei faʻahitihia i ʻō nei, te 70 hepetoma, ʻaore rā, e 490 matahiti i roto i Taniera i te pene 9 i te ʻīrava 24, e ʻite ai tātou ē, mea nāfea te Atua i te tāhuʻahuʻaraʻa i te ʻohipa, mai te matahiti 457, e tae mai matahiti 1844, e ō ai tātou i roto i te parau tei tiʻaraʻahia mai, te parau nō te pupu taʻata o te Atua ʻo tē ʻāfaʻi i te parau nō te haʻapurararaʻa i tō teie nei ao i te parau nō tō Ietu hoʻi faʻahou ra mai. Teie nei, tē faʻahiti ra te manaʻo mau hoa here mā, ʻaita te parau mau e ʻite pāpūhia, e tae roa atu i te mau matahiti i muri mai. I muri aʻe i te tatauro, e te heheuraʻa hope roa aʻe nō te faʻanahoraʻa, nō te faʻaoraraʻa, ʻoia hoʻi, nō te mau taʻata atoʻa, i te mau vāhi atoʻa, ʻeiaha rā nō te mau tamariʻi anaʻe a Aperahama. ʻEre? Nō reira ia teie manaʻo i hōroʻahia mai ai nō te tātararaʻa i faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻoia hoʻi, noa atu te faʻahiahia o te mau ʻāʻamu nō niʻa i teie ʻutuāfare, e te huaʻai o Aperahama, e te mau haʻapiʻiraʻa vārua atoʻa tā tātou e nehenehe e ʻapo mai nā roto mai i te reira, e ʻitehia teie nei mau ʻāʻamu i roto i te parau a te Atua, nō te mea, e tuhaʻa te reira nō te ʻāʻamu nō te faʻaoraraʻa. Te parau ia nō teie 70 nūmera. E tē nā ʻō ra, e tuhaʻa te reira nō te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata e rave rahi i niʻa i teie paraneta nei. Papi Willie, e aha te manaʻo tō ʻoe? Manaʻo maitaʻi roa terā tā ʻoe e faʻahiti ra. Mai te peu paʻi e tē riro nei teie nūmera i faʻahōhoʻaraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te feiā atoʻa e faʻaorahia, e tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Teie nei, e ʻimi ia tātou i te rāveʻa nō te faʻaō atoʻa ia tātou i roto i teie nūmera. Mai te peu e te nūmera 70 hepetoma i faʻataʻahia nō tō ʻoe ra mau taʻata, i roto i terā e 70 hepetoma, e 490 matahiti paʻi i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. E nehenehe ia tāua ia parau ē, e faʻaitoito ana e tātou i te tomo i roto i teie e 70 hepetoma, e i roto i tōna taʻatoʻaraʻa te mau taʻata ia te reira, ʻo tā te Atua e faʻaineine ra nō te fāriʻi mai, ʻia tae i te mahana o Ietu e hoʻi mai ai. Terā nō te mea tāʻu e nehenehe tātara nō te tāpeʻa mai, ā? ʻAita paʻi tāua i tae i niʻa i te reira faito nō te tuatāpaparaʻa i te reira parau tō te vera pātete mai mua nei, ā? Teie nei, Papi Willie, nō te faʻaitoitoraʻa terā manaʻo tō ʻoe, ʻia nehenehe paʻi te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo i teie parau mau ʻia ō atoʻa i roto i teie faʻanahoraʻa. E tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Pauro i te Roma i te pene 10, i te ʻīrava 12, Papi Willie, ā? E tē nā ʻō ra ʻo te ʻīrava 12, te Roma i te pene 10, tē nā ʻō ra, ʻaita roa hoʻi e huru ʻē i te ʻĀti Iuta e te Hereni, e hāmani maitaʻi rahi hoʻi tō te Fatu o te mau mea atoʻa nei, i te taʻata atoʻa i tiʻa roa atu iāna ra. ʻĪrava 13, ʻo tē tiʻa roa atoʻa hoʻi i te iʻoa o Iehova ra, e hope roa ia i te ora. Teie nei, Papi Willie, i roto paʻi i teie manaʻo tō Pauro. ʻEre, tē vai ra nei, mai tā Pauro e faʻahiti ra, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa i roto i te ʻĀti Iuta e te Hereni. E teie mahana. Nō te mea, mea rahi te nūnaʻa e vai nei i roto i teie ao, ā? Teie nei, Papi Willie, e aha te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro i hinaʻaro nei i te ani manihini te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa, tinitō ānei, popaʻā ānei, e vai atu ā, ʻia nehenehe ʻia ō atoʻa mai i roto i teie haʻamaitaʻiraʻa, Papi Willie. ʻOia ia, i roto i te Roma i te pene 10, i te ʻīrava 12, tae atu i te ʻīrava 13. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te taʻa-ʻē-raʻa i teie mahana. Te taʻa-ʻē-raʻa i teie mahana i roto i te Hereni e te ʻĀti Iuta. I mua ra i te aro o te Atua, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa tō te Hereni e tō te ʻĀti Iuta. Nō teie taime, e riro nei te Atua ei Atua nō te taʻatoʻaraʻa o te mau nūnaʻa atoʻa. Que ça soit e ʻĀti Iuta te reira ia, e ʻere hoʻi te ʻĀti Iuta. Māʻohi ānei, te reira atoʻa. Māʻohi ānei, tinitō ānei. Te Atua rā, e riro ia te Atua ei Atua nō teie mau taʻata. Nō te taʻatoʻaraʻa. Nō te taʻatoʻaraʻa. Te parau faʻaara rā tā te Atua e faʻaara mai, ʻia au paʻi i terā manaʻo tā Ietu e parau ra i tāna mau pipi, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou iāʻu, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Tāpaʻo-faʻaʻite te reira, tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa, te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae ra i tāna mau tamariʻi i teie mahana, hou ʻo te Atua e riro ai ei Atua nō te hōʻē pupu taʻata. Nō te hōʻē pupu taʻata tāʻu e parau ra. I teie taime, ʻaita te reira parau fafau i tae mai. Tē riro nei te Atua i teie mahana ei Atua nō te taʻatoʻaraʻa. Mai tā tāua e paraparau nei. E tē vai ra rā te taime i mua nei, e riro mai te Atua ei Atua nō te hōʻē pupu taʻata. E rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia riro ei mau tamariʻi i roto i te pupu taʻata o te Atua, terā ia tā Ietu e parau ra i tāna mau pipi, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Teie nei, te riroraʻa tātou i teie mahana ei mau tamariʻi nō roto i te pupu taʻata o te Atua, e ʻo te Atua anaʻe tō tātou Atua e tae atu ai, ʻaita atu tāʻu e rāveʻa, ʻaita atoʻa tāʻu e rāveʻa mau terā, te hoʻiraʻa i te Atua ra. E te reo piʻi ia tā te Atua e faʻatae mai ra ia tātou i teie mahana. ʻIa nehenehe tātou i teie mahana ʻia haʻamanaʻo ē, e ʻere paʻi tātou te Fatu ia tātou iho. Mai tā te tahi pae e parau ra, parau atu i te tahi parau, teie haʻapaʻo nō te tahi, e parau atu i te tahi parau, teie haʻapaʻo nō te tahi, e faʻatoro roa hōʻē manimani rima tō ʻoe i te tahi. E te parau tā ʻoe e parau ra, ʻaita ānei ʻoe te reira e faʻatoro mai ra i niʻa iho iā ʻoe te toeʻa o te manimani i roto i tō ʻoe rima. ʻOia. Teie nei, e aha paʻi ia te mea tā tātou e ai e parau. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i terā manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra i roto i te e ānei hoʻi te, ʻia te pō i te tahi taime. Terā paʻi e haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e faʻariro i te mau taʻata atoʻa. Mataio te pene 28, te ʻīrava 19. Voilà. Teie nei, te reira parau, e topa tiʻa te reira parau i niʻa iho iā vai? E topa tiʻa te reira parau i niʻa iho i te feiā ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai, eʻita te taʻatoʻaraʻa e faʻaorahia. I roto i te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai nei i tōna pupu taʻata i teie mahana, maoti rā, haʻamanaʻo ē ʻo vau tō ʻoutou arataʻi. Nō reira ʻōna i parau ai i roto ia Iatopa, i te taime ʻa tae mai ai te piʻiraʻa ia Iatopa, ia Iatopa e pou i ʻAifiti, ʻeiaha ʻoe e taiā i te pou, e pou ʻoe nō te mea, tei muri au iā ʻoe. Nā te reira mea e faʻaʻite ia tātou ē tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana, e taʻata noa tātou, ā te hōʻē mahana e hoʻi ʻoe i raro i te repo o te fenua, e aha atu ra te hopeʻaraʻa o tā ʻoe haʻamoriraʻa i te Atua. Hōʻē atoʻa ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana, mai te peu e hōʻē Atua tā tātou e haʻamori nei i teie mahana, i roto i te manaʻo o te Atua, hōʻē hoʻi Atua. I roto rā i te manaʻo o te taʻata, i ʻō nei noa tātou i Tahiti nei tā tātou e hiʻo ra, ʻua taiʻo i te hōʻē ānei mahana, 10 faʻaroʻo i ʻō nei noa i Tahiti nei. I roto i terā 10 faʻaroʻo, hōʻē Atua, i teie e tano. E tano ia hōʻē aʻe faʻaroʻo, hōʻē Atua, hōʻē pāpetito. Teie i ʻō nei, i ʻō tātou i Tahiti nei i teie mahana, 10 faʻaroʻo, tōʻu taiʻoraʻa, mai te peu e te hape roa ʻati ʻāpaʻi ia. Teie nei, hōʻē ia ʻahuru Atua. E Atua ʻē tō te tahi, Atua ʻē tō te tahi, Atua ʻē tō te tahi. Nā hea te Atua ʻia hiʻo mai i te reira huru faʻanahoraʻa i mua i te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻia nehenehe te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻia tūʻati aʻe paʻi hōʻē aʻe Atua tā ʻoe e haʻamori ra. Teie nei, i teie mahana, tē fā nei tō tātou parau i mua i te aro o te Atua Metua i te raʻi ra, i mua i te aro o Ietu Metia, i mua i te aro o te Vārua Maitaʻi. E faʻaʻite ra, terā tā mātou haʻamoriraʻa. Haʻamoriraʻa e tā mea mā, haʻamoriraʻa e tā mea mā. I roto i te parau mau, tē parau ra te taʻata i teie mahana, e aha paʻi te fifi ra, nō te mea, hōʻē Atua. Mai te peu e hōʻē Atua, e hoʻi mai paʻi i niʻa i te Pīpīria, ʻo te Pīpīria, te nehenehe e faʻaara mai ia tātou ē, terā mea hape terā, terā mea tano terā. Mai te peu e 10 teie faʻaroʻo e vai nei i Tahiti nei, i reira tātou e parau ai ē, hōʻē Atua, ʻaita ia tūʻati faʻahou. Māuruuru maitaʻi Papi Willie nō tā manaʻo, ē. Teie nei, nō te faʻatūʻatiraʻa paʻi i niʻa i te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati mau hoa here mā i te poʻipoʻi. Tē faʻahiti nei paʻi tā tātou upoʻo parau nō te haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, tē fārerei nei Iatopa ia Iotefa. ʻO Iatopa, te metua ia o Iotefa. Teie nei, ʻia nehenehe paʻi te metua e te tamariʻi ʻia fārerei. ʻEre? Tē vai ra te hōʻē tumu, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te hopeʻaraʻa o te ʻīrava 13 ē, e hope roa ia i te ora. Teie nei, ʻia nehenehe te nūnaʻa atoʻa ʻia ora, te mau hoa here mā, e ui tātou ʻia haere i tō tātou Atua ra ia Ietu, tē faʻaarahia mai ra i niʻa i niʻa tā tātou. Alo? ʻIa ora na. Hōʻē pūtata i ravehia nei, e parau nei ra te taʻatoʻaraʻa, e haere nei te Pīpīria, haere nei te Pīpīria. E mahiʻi mai nā te reira, rave ra e tātaʻitahi, rave ra e tātaʻitahi, rave ra e tātaʻitahi. Rave ra e hōʻē ʻohipa i te ʻāporo. Nō te mea, tātaʻitahi tātararaʻa, nō te mea mai hōʻē te puta, nō te mea tā te Pīpīria. Te parau nā te Atua. Nō te mea tā te huru o te feruriraʻa o te taʻata i muri i te Atua tāna e hoʻi. I te parau ra te Atua e, e Atua i te ʻorehia. E ngā hia paʻi e Iotefa, e ngā hia paʻi e te mau ʻohipa i te pāpaʻiraʻahia. Nō te mea ʻaita te Atua i te, ʻaita Iotefa i paraparau i te Atua. Tē vai ra hoʻi ia hōʻē Atua ora. Te Atua i ʻitehia. Nā te mata vārua. Nā te taʻata i te hape. ʻAita i te hara. I roto rā i tōna mau paruparu, tē vai ra mau paruparu tāra. Ia tā ʻoutou māramarama. Ok. E terā feruriraʻa ai. E hōʻē puta, e hei te reni, e nehenehe ʻoe e pāpaʻi i niʻa. Nō reira, ʻua hōroʻa te Atua te tiʻamāraʻa i te taʻata. E fāriʻi ra, ʻia nehenehe ia rātou ʻia pure i mau mea atoʻa tāna i rave. Terā rā mau parau ʻōna i terā rā, ʻoe nō tō ʻoe Atua. ʻAita atu Atua, Atua e aha. Nō te ʻite ra tātou, teie te Atua mau, i teie tātou e ʻimi ana. E hoʻi ora mau ora, ʻia ʻite rātou ia ʻoe te Atua mau. Koia tātou e ʻimi. Terā tō manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō niʻa iho i te manaʻo. ʻOia mau, e te mau hoa here ʻo tē faʻaroʻo mai, e rave rahi faʻaroʻo mai tā Papi Willie faʻahiti ra i teie mahana nei, teie ao tā tātou e ora nei. Teie rā, e rave rahi atoʻa manaʻo e vai ra i roto i te taʻata tātaʻitahi. Teie nei, e aha paʻi, mai tā teie taeaʻe e faʻahiti ra, ʻaita ʻōna e māramarama ra, e aha paʻi te mea e tūraʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite. ʻIte i te aha, ʻite i te hinaʻaro o tō tātou Atua, nō te mea, tē faʻahiti ra Ietu i roto i te Mataio te pene 28, i te ʻīrava 19, e haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e haʻapiʻi atu ʻoutou te mau parau atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou, ʻeiaha tā te taʻata. ʻEre, e au ia tātou tātaʻitahi ʻia tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa, tā tātou taiʻoraʻa, i niʻa iho noa i tāna parau. Teie nei, tē faʻahiti ra ʻo Ioane te pene 17, ʻere, i te ʻīrava 17 ē, e ʻīrava parau mātauhia e tātou, tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau na hoʻi te parau mau. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei e te mau hoa here, ʻia vaiiho anaʻe tātou tātaʻitahi, nā te Atua e arataʻi, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, tātou tātaʻitahi i tō tātou Atua ra ia Ietu, ʻaita ia e tūtāperepereraʻa, nō te mea, ʻua ʻite ia tātou ē tē haere ra tātou i hea. Nō te mea ʻaita, e purara noa ia tātou i roto i teie ao. ʻIa nehenehe tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, mau hoa here mā, ʻia nehenehe te metua, te tamariʻi ʻia ʻati i niʻa iho i te hōʻē tiʻaturiraʻa, ʻere, mai tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahiti mai nei ia tātou, e mai tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra i roto i teie nau ʻīrava e 22, e ʻīrava 13, tō Roma i te pene 10, e ʻaita roa hoʻi e huru ʻē raʻa i te ʻĀti Iuta e te Hereni, e hāmani maitaʻi rahi hoʻi tō te Fatu o te mau mea atoʻa nei. I te taʻata atoʻa, i tiʻaoro atu iāna ra. Mea araara maitaʻi, mau hoa here mā. ʻO tē tiʻaoro atoʻa hoʻi i te iʻoa o Iehova ra, e hope roa ia i te ora. Terā ia Papi Willie, ʻere? I te tahi e manaʻo nō te tautururaʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia araara maitaʻi. Te pūʻohuraʻa e Papi Willie i teie haʻapiʻiraʻa nā tāua i teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i te tuhaʻa mātāmua. Tē nā ʻō ra paʻi e hau atu i te faufaʻa rahi. E aha tā teie nei mau parau e faʻaʻite mai nei ia tātou nō niʻa i te mea, e tiʻa ia tātou te ʻĒtārētia ʻia rave nō te tauturu i te haʻaparareraʻa i te ʻevaneria, Papi Willie? Te ʻohipa ia tā tāua e rave nei i teie taime nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi te reira manaʻo, mea araara maitaʻi te mea tā ʻoe e hōroʻa ra. Teie nei i roto i teie nei ao, mai tāʻu i parau aʻenei, i ʻō nei noa i Tahiti nei, ʻua noaʻahia 10 faʻaroʻo, ā. Tei roto atoʻa tātou i terā 10 faʻaroʻo. Teie nei, ʻia hiʻo ra tātou i te ʻohipa e tupu nei i roto i teie mahana, e aha paʻi tā te tahi pae e rave ra. Mea huru te haʻariʻi paha teie parau nō te tahi pae. Tāmata ra vau i te hōroʻa atu i te mea o tē ʻō mai i roto i tōʻu feruriraʻa i teie taime, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, eʻita paʻi tātou e nehenehe e pātaha noa mai tā tātou i manaʻo. Haʻamori tātou i te Atua i roto i tō tātou hinaʻaro, ʻeiaha rā i roto i te hinaʻaro o te Atua. Nā ʻō noa tātou te hiʻo. Tei hea te mahana tā te Atua i faʻataʻa, e rave e nehenehe i te pupu o tātou te Atua i haere haʻamori i te Atua. ʻAita e faufaʻa nāʻu e parau atu, ʻua ʻite déjà ʻoutou. Terā rā, te mea o tei āpura mai i roto i tōʻu manaʻo i teie taime, te ʻiteraʻa ia tātou ē, ʻo vai te Atua tā tātou e haʻamori ra i teie mahana. Mai te peu ē te Atua nāna i hāmani te raʻi e te fenua e te tau e te mau pape pihaʻa ra, haere na ia tātou i reira. ʻIa au paʻi i terā manaʻo tā ʻoe teie perofeta i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito i parau ē, ʻāreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, ʻo Iehova tā mātou Atua e haʻamori, ʻere? E ʻere teie parau nō te ʻiteraʻa ē ʻo Iehova ra, ʻo teie ia mau taʻata e haere nei i terā ʻutuāfare, terā ʻutuāfare i teie mahana. E ʻere roa atu. Te faʻariroraʻa tātou i te Atua ia Iehova ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, te fenua, te tai, te tai mareva e hana atu, nā Ietu i poiete. Mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te Ioane i te pene 1, te ʻīrava 1, e ʻite tātou i te reira i vai na te roto i te mātāmua ra. Te Atua hoʻi te roto, e ʻo te Atua iho hoʻi te roto. Nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, e ʻere ʻoia i te hōʻē mea mea hāmanihia. Teie nei, terā te mea o tei tūraʻi i tōʻu tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻia haere haʻamori i te Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Pāhono ānei au i tā ʻoe uiraʻa, ʻaore rā? Māuruuru Papi Willie nō teie manaʻo, nō teie haʻapiʻiraʻa mātāmua e nuʻu tāua i mua. Niʻa i te piti o te tumu parau, ʻoia hoʻi, e haere ra tātou i te Tenete, te pene 47. E tē nā ʻō ra te piti o te manaʻo ē, pārahi ʻo Iatopa i ʻAifiti. I roto i te ʻīrava 2 o te pene 46, te puta Tenete o tā tāua i tuatāpapa mai ra aʻenei, o te taiʻohia, ʻere, teie ia te Atua e ʻōrama mai nei ia Iatopa i te ruʻi. Teie nei, i te uiraʻa Papi Willie, e aha tō ʻoe manaʻo nō niʻa iho i tō Iatopa faʻaroʻoraʻa, te ora ra o Iotefa? E, mea huru Mea huru ʻē roa, ā? Nō te mea mai te peu e hoʻi tāua i muri, e hoʻi paʻi i roto i te taime tē pārahi ra ʻo Iotefa i pīhaʻi iho i tōna metua tāne. Nehenehe ia, ia tāua i parau e tae mai i teie mahana, ʻua piri atu i pīhaʻi iho i te 20 matahiti tō rāua taʻa-ʻē-raʻa. ʻAita te metua tāne, i teie taime, ʻia taiʻo nei tātou i te mau ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou i te parau nō Iatopa e tāna tamaiti, i miti mai ra, ʻua moʻe-atoʻa-hia paha ia Iatopa te parau nō Iotefa. Piri atu i te 20 matahiti i te maoro, nehenehe parau e, ʻo au terā e parau ra, tei niʻa iho paʻi te faito e morohi roa atu ai teie pae i roto i te feruriraʻa o te metua tāne. Terā rā, tae ra atu te parau faʻaara, mai roto mai terā mau tamariʻi ʻo tei hoʻi, e te taihaʻa, te māʻa ānei, te tītona ānei ʻo tei teitei atu e rātou i Tanaana, mā te parau atu i tō rātou metua ē, tē tīaʻi mai ra tō tamaiti ʻo Iotefa iā ʻoe. ʻA faʻaitoito ra te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi nā muri iho iā ʻoe. Te reira taime, e riro paha tātou i te nā ʻō ē, ʻoia ānei hoʻi, mea ʻo Iatopa tē nā ʻō ra, ʻoia ānei hoʻi, nō te mea ʻua tae mai te parau faʻaararaʻa, 20 ia matahiti maʻiri i muri, e ʻua ʻamuhia tā ʻoe tamaiti e te ʻanimara taehae. Faʻaʻite atu ra i te ʻāʻau ʻo tei paraihia paha te toto māmoe ānei, ʻaita tātou i ʻite. I roto i teie ʻohipa, ʻua peʻapeʻa te metua tāne nō te mea, terā tamaiti, te hōhoʻa ia o te metua vahine, ʻo Rahera. I niʻa iho i terā tamaiti, te tumu ʻoia i manaʻo ai e faʻariro ia Iotefa mai te tahi tamariʻi, ʻo tāna ia e hiʻoraʻa, i niʻa i tāna vahine ʻo tei moʻe, ā? Teie te parau ʻāpī e fā mai nei i mua iāna, tē ora ra tā ʻoe tamaiti i ʻAifiti, e nāna teie mau maitaʻi e pūpū mai. Terā paʻi ia te tahi manaʻo nō teie taime. Papi Willie, i niʻa iho paʻi te ʻōrama tā te Atua i hōroʻa ia Iatopa. ʻEre, nō niʻa ia Iotefa e ora ra i ʻAifiti, ʻua hōroʻa noa te Fatu iāna te hōʻē manaʻo, ʻoia hoʻi te ʻōrama i te ruʻi ra. ʻEre, e ʻua faʻaue iāna ʻia haere, e ʻua faʻaruʻe Iatopa i te fenua i parauhia ra nō te haere i ʻAifiti, e tei riro mai i muri aʻe ei vāhi hōʻē roa i ʻaita te nūnaʻa o te Atua i hinaʻaro i te haere. ʻEre? E aha te manaʻo tō ʻoe, Papi Willie? Nō te mea, teie manaʻo nei, e faʻahitihia ʻōna i roto i te Teuteronome i te pene 17, i te ʻīrava hopeʻa, te pae hopeʻa o teie ʻīrava 16, Papi Willie. Nō te mea tē faʻahiti ra paʻi teie ʻīrava nei, e taiʻo atu vau i te pae hopeʻa o te ʻīrava nei, Teuteronome. Teuteronome, pene 17, pene 17 i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau hoʻi Iehova ia ʻoutou ē, ʻeiaha roa ʻoutou e hoʻi faʻahou na i te reira ʻēʻa. ʻEre? Pae hopeʻa terā o terā ʻīrava, ā? Nō te mea, te ʻōmuaraʻa o teie ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻeiaha rā ʻoia e faʻarahi i te puaʻahorofenua nōna, nāna, ʻoia hoʻi, faʻahou te taʻata i ʻAifiti iāna, ʻia rahi roa te puaʻahorofenua ra. ʻEre? E tē faʻahiti ra te manaʻo nō niʻa iho i teie ʻohipa nei, e ʻua parau hoʻi Iehova ia ʻoutou ē, ʻeiaha roa ʻoutou e hoʻi faʻahou nā te reira ʻēʻa. ʻEiaha te Atua, mai roto atu te ʻōrama, e parau nei, e haere atu i ʻAifiti. Papi Willie, e aha te manaʻo tō ʻoe? Nehenehe paʻi ʻia parauhia ē ʻo ʻAifiti i teie mahana. Teie mahana tā tātou e parau nei, ā. ʻO ʻAifiti i teie mahana te pārahiraʻa ia o te mau taʻata ʻo tei ʻaro atua ana. E ʻo ʻAifiti i terā tau, faʻaʻite riʻi atoʻa te reira o tōna hoa. Te tumu paha ia te Atua i parau ai i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, i fō rātou ʻia haere i ʻAifiti. Nō te faʻaʻiteraʻa i tō ʻAifiti ē, tē vai nei te hōʻē Atua ʻo tā rātou e haʻamori ra. E mai te peu ē tē vai nei te hōʻē Atua tā rātou e haʻamori ra, e tāpaʻo faʻaʻite te reira, te Atua terā e tūraʻi ra ia rātou ʻIa nehenehe atoʻa teie mau nūnaʻa ʻo tē haʻamori nei i te Atua, taʻa ʻē aʻe i te Atua nāna i poiete i te mau mea atoʻa, ʻia ʻite ē tē vai nei te hōʻē Atua, e teie Atua, e nehenehe ʻoia ʻia faʻaora i te taʻatoʻaraʻa o te feiā atoʻa e tiʻaturi iāna. Teie mahana, ʻua tītau te Atua ia tātou ʻia faʻaara i tō teie nei ao. Ia tātou e haere roa i te fenua rāpae au ai tātou i Tahiti nei. Faʻaea noa tātou i ʻō nei i Tahiti nei. Teie te vāhi ʻohiparaʻa tā te Atua i ʻohipa ia tātou. Tā tātou ia e ʻohipa ra, nō te faʻaararaʻa i te mau taʻata atoʻa e pārahi nei i teie fenua ē, ʻua fātata tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia i te hoʻi mai. ʻAita atu tā tātou e parau mai tōʻu ora mai roto i te ʻĒtārētia Atuini i te mahana hitu, fāketa 50 matahiti i teie nei. Terā noa te parau fāketa pauroa te hepetoma, terā noa te parau tō Ietu hoʻiraʻa mai, tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ʻo te mea te reira tā tātou e au ʻia tiʻaturi, tō tātou oraraʻa i teie mahana, maoti rā ʻo te faʻaararaʻa ia i te feiā rāpae au ai tā tātou tiʻaturiraʻa ē, e haʻamau te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, nō te mea nā tō Ietu hoʻiraʻa mai e faʻaea i te mau mea atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao. E mai te peu ē, tē tae atu ra tātou i te mau taime i hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia pūai atu ā tā tātou faʻaʻiteraʻa i te feiā atoʻa e pārahi nei i roto i teie nei ao i te parau nō te hopeʻaraʻa e fāketa mai ra. E Papi Willie, ʻia taiʻo na tātou i teie pene parau, pene 47, te puta Tenete, e tē faʻaʻite ra te ʻīrava mātāmua, te 2, e tae atu i te ʻīrava 7 ē, e teie ʻo Iotefa, e pupu nei i tōna ʻōpū fētiʻi, ʻoia hoʻi tōna metua tāne, tae noa atu tōna mau taeaʻe, i mua ia Faraō, Papi Willie. E aha te mau parau mau, e te mau parau tumu pae vārua, tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i teie ʻāʻamu, Papi Willie, i te poʻipoʻi? E te ʻoaʻoaraʻa paʻi o Iotefa i te faʻahou ra i tōna metua i te haereraʻa mai. E terā rā ʻua faʻaara iho ā te mau tamariʻi ia Iatopa ē, tē ora ra ʻo tā ʻoe tamaiti here, ʻoia hoʻi ʻo Iotefa. E te hinaʻaro ʻoiʻoi o te metua, hou tōna mata e piri ai, maoti rā ʻaita fārerei i tāna tamaiti ia Iotefa. E ʻo te ʻohipa iho ā ïa te reira ʻo tei tupu. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te oraraʻa, e aha paʻi te parau ra paʻi, e aha paʻi te tūʻatiraʻa i roto i te ʻāʻamu, ʻo tei orahia mai e te ʻutuāfare o Iatopa, e tātou i teie mahana. Mai te peu ē tē vai ra te tūʻatiraʻa, e haere ia tātou i roto i te tūʻatiraʻa. Ē? Mai te peu ē tē pāpū ra ia tātou, tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo i teie mahana. E arataʻi te reira ia tātou i roto i te parau nō te tiaʻiraʻa i tō tātou Atua. Tē hinaʻaro atoʻa nei tātou e ʻōpere i teie manaʻo, i te tahi pae, ʻia riro, ʻia paʻi e riro noa i parau nō te faʻaroʻo i te Atua ē. ʻAita te parau nō tō Ietu. ʻAita e parau ra, mea faʻahiahia aʻe te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai te tahi atu mau parau. Terā rā, ʻua riro te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, ei faʻaineineraʻa i tōna pupu taʻata, nō te tomoraʻa i roto i te pātireia o te Atua, mai tā te Atua e tītau ra ia Iatopa, e te mau tamariʻi a Iatopa, ʻia hoʻi faʻahou i Tanaana. ʻEiaha rā i Tanaana i te fenua nei, Tanaana rā i te pae vārua, i roto paʻi i terā hiʻoraʻa manaʻo, tā te Atua e hōroʻa ra, i roto i te metua o Iatopa, ʻoia hoʻi ʻo Aperahama, ʻia nehenehe teie nei ao ʻia riro ei nūnaʻa rahi. ʻIa tae teie nūnaʻa i mua i te aro o te Atua, ʻo tē tīaʻi mai ra ia tātou, ʻia tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Teie nei, Papi Willie, i roto paʻi tō rātou ʻāmuiraʻa i ʻAifiti, teie ʻo Iotefa e pupu nei i tōna ʻutuāfare i mua i te ariʻi ia Faraō, ʻere, teie nei, ʻo Iotefa, ʻua ora na ʻo Iotefa maoro i ʻAifiti, ʻua riro ʻoia ei tāvana nō te fenua, i mua paʻi te pēʻau nō te oraraʻa faʻaroʻo, Papi Willie. ʻIa haere anaʻe ʻoe i roto i te hōʻē faʻatereraʻa ʻētene. ʻEre, Papi Willie. E aha paʻi te tiʻaraʻa tā tātou e nehenehe e amo, e rave, nō niʻa iho i te parau nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, e te parau o te oraraʻa e orahia ra i te nūnaʻa ʻētene? Papi Willie. Hōroʻa noa atu i te tahi hiʻoraʻa. I ananahi ra ʻua haere atu i te hunaraʻa mai o te tahi metua vahine. ʻO tāʻi mātau ā ono ʻāvaʻe noa, ʻaore rā ā pae ʻāvaʻe i teie nei maʻiri aʻenei. Mai tāʻu i ʻite noa nei i roto i te mau hunaraʻa maʻi tāʻu e haere ra. Faʻaʻite tātou mau parau noa nei ā, tō mau parau. ʻAita ʻoe e ʻite i te taʻata nei nāna e hōroʻa mai te faʻaitoitoraʻa i te fētiʻi ānei, ʻaore rā te taʻatoʻaraʻa o te taʻata tei tae mai, ʻia parau i te tahi parau taʻa ʻē aʻe i te parau nō tā rātou i mātau noa i te parau. Teie nei e huru ʻē ʻoe, mai te tau mai ā, nehenehe e parau e mai te paʻi tā te rēni porotita e parau ra, ʻa 40 matahiti tō tātou fenua i te parau noa ra hia taua parau nei, e ʻaita e rāveʻa e tupu ai. ʻEre? E teie, mai tōʻu ora, mai roto i te ʻĒtārētia mahana hitu e tae mai te mahana ʻa 50 matahiti teie nei. Tōʻu faʻaroʻo noa ra ia rātou, ʻia parau taua parau noa nei. E, terā paʻi te tahi ʻīrava i roto i te Efetia i te pene 4, i te ʻīrava 4 paha. E, ʻaita, tātou ra e tāvahu ē. ʻIa, ʻaita atu ai e parau, teie paʻi puta te Pīpīria, ʻua ʻī ʻōna i te parau, parau faʻaitoito noa mai te Atua ra. Nō te aha paʻi ïa, faʻaea noa ai tātou, e, niʻa iho i te parau, mā te ʻore e hōhora mai i te parau nā te Atua i haʻapāpū ra ē, tei ʻō te taiʻoraʻahia teie parau. Tei ʻō te taiʻoraʻahia te mea ʻo tā te perofeta e hōroʻa mai ra. E manaʻo noa terā, e ʻere teie i te manaʻo faʻahaparaʻa i te tahi, e te tahi. E manaʻo rā, nō te haʻapāpūraʻa ē, e au paha ia tātou ʻia heheu i tā tātou parau, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua i teie mahana. Māuruuru Papi Willie, e mau hoa here, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, e pūʻohuraʻa i teie manaʻo nā tātou i te poʻipoʻi, te parau paʻi nō niʻa iho i te pārururaʻa i te ʻutuāfare o tei ravehia e Iotefa, nō tōna metua tāne, tōna mau taeaʻe, e te ʻōpū fētiʻi atoʻa, i mua i te faʻatereraʻa ʻētene, tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo ē, nō tōna haʻapaʻo maitaʻi, te haʻamoriraʻa i te Fatu, ʻua hinaʻaro ʻo Iotefa ʻia pāruru ia rātou i te mau faʻahemaraʻa tā rātou e nehenehe e fārerei i roto i teie oraraʻa nei. Teie nei, ʻua aʻo ʻoia ia rātou, mea mātāmua, ʻia faʻaʻī roa atu tā rātou ʻohipa i mua i te ariʻi, muri mai, ʻua peʻe rātou i teie aʻoraʻa. E ʻua haʻapaʻo maitaʻi rātou i te parau, e ʻua haere mai rātou i teie fenua ʻia faʻaea, e faʻaearaʻa noa, e ʻeiaha e faʻaea roa, ʻere, mā te faʻaherehere i te tiʻaraʻa e faʻaruʻe i te mau taime atoʻa tā rātou e hinaʻaro. E nō reira, i teie nei, tāna pupuraʻa, ʻua faʻataʻa te Faraō ia rātou ei tuhaʻa fenua, te fenua maitaʻi roa aʻe o ʻAifiti, ʻoia hoʻi te fenua nō Totena. ʻIa ʻū, ʻia taiʻo, ʻia hiʻo i teie manaʻo nei e te mau hoa here, tē parau ra paʻi Ietu ē, e haere ʻoutou i teie ao, ʻeiaha rā ʻoutou i riro nō teie ao. E? Teie nei, te mea atoʻa ïa tā Iotefa i rave, ʻia nehenehe tōna ʻōpū fētiʻi ʻia pāruruhia i te mua i te mau ʻati e nehenehe e fārereihia i roto i te oraraʻa e orahia ra e rātou i teie mahana, e tātou i teie mahana. ʻAita ānei tātou e hiroʻa ra i tō tātou parau tātaʻitahi, tē ora nei rātou, tātou i roto i te hōʻē ao, e ʻere nō tātou iho. Nō te mea, ʻia haʻamoʻe teie ao, e mau ʻōna i te hōʻē mahana. Nō reira te mau hoa here, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ananahi tātou e pūʻoi mai ai i te haʻapiʻiraʻa nā tātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa i roto i te roaraʻa o teie mahana, e nā Papi Willie e faʻaoti mai tō tātou pure. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana nei. Faʻaea noa i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua o tā mātou e tiʻaturi nei, te Atua o te ʻī i te maitaʻi e te aroha, te Atua o te tīaʻi, te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie hora nei. Nō reira nei mātou te haʻamāuruuru ia ʻoe i te taime tā ʻoe i hōroʻa ia māua te taeaʻe Claude, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia haʻapararehia, e ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai tā ʻoe parau, ʻia feruri, e ʻia ʻite e tei hea tau tātou te tiʻaraʻa i teie mahana. Nō reira tō mātou Atua, māuruuru nō teie ʻāʻamu tō Iatopa tā ʻoe i hōroʻa mai, ei māʻa vārua nā mātou mai teie taime mātāmua o teie tuhaʻa nei, e tae mai i teie taime hopeʻa. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi nō te peʻeraʻa tāmau o Iatopa ia ʻoe tō mātou Atua. Nō reira, hōʻē atoʻa mātou i teie mahana, i roto i teie ao tā mātou e pārahi nei. Mea rahi te taʻata i teie mahana, haere ra e haʻamori i te Atua, mā te ʻore e ʻite e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra nō rātou. Nō reira, tāparu ra mātou ia ʻoe, ʻia paraparau i tō rātou ʻāʻau, ʻia faʻaʻite i te mea tā ʻoe e hinaʻaro, e paraparau ia rātou, hau atu te ʻoreraʻa e faʻaruʻe i tā ʻoe ra parau, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua o te Pīpīria. Teie te tahi mau manaʻo tāparu poto noa tā māua hinaʻaro e faʻatae atu i mua ia ʻoe, e ani atu ai mātou i teie pure, i roto i tō ʻoe iʻoa mana, e Ietu tō mātou Faʻaora mau, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene.